Goeiemiddag aan elkeen van julle wat julle Saterdagmiddag opgeoffer het om Mina toe te kom, so van ons van Christus Koninkryk Familiekerk, van ons elkeen van julle verwelkom en ons glo en vertrou dat julle dit sal geniet. Voor ek vir my vrou gaan oorgee, sy is in die beheer van die dansgroep, wil ek net noem dat daar's verskeie maniere oor hoe ons God kan loof en prys. Daar's verskillende bedieninge en hierdie is een vorm daarvan. En hierdie kinders wat hierby betrokke is, hulle is so vinnig albei ingeskakel. Ek moet sê Christa, die ywer wat jy ingesit het, en hierdie is 'n klomp slim kinders wat hulle dit net so tel hulle dit op en hulle is ywer en vurig en dis hulle deel wat hulle bydra op so jong ouderdom vir die Koninkryk van die Here. En ek is absoluut daarvan oortuig dat ons Hemelse Vader kyk met genot af vanmiddag op hierdie kinders. Kom ons sluit die oë en dan gaan ek vir ons bid en dan gaan ek oorgee vir my vrou. Hemelse Vader, Vader van ons Here Jesus Christus, die enigste God wat daar is, die skepper van hemel en aarde, die God van Abraham, Isak en Jakob. Here, ons is vanmiddag hier om dit waarmee U geseën het, weer aan U terug te gee, om U naam te verheerlik. Vader, my gebed is dat elkeen wat hier is, Here, U teenwoordigheid sal aanvoel. Deur dit wat U vir hulle gegee word vanmiddag, Here, dat hulle U teenwoordigheid sal ervaar, die krag, die liefde en die salwing van die Heilige Gees. Here, dat elkeen van ons vanmiddag ook hier 'n ontmoeting met U sal hê en 'n aanraking, Here. Here, dat elkeen wat vanmiddag hier sal weet, hulle is nie vergete nie. Maar Here, dat U hulle ken van voor die grondlegging van die aarde. Vader, ek vra dat U dit sal seën. En ek bid dat U hierdeur verheerlik sal word. En ons dank U daarvoor alles in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Julle het 'n bietjie vertel oor ons groepie. Nie nog daar is net baie mense verstaan dit nie. Maar hierdie is vir my een van die purest forms of worship. Want dit kom uit jou hart uit. Jy kan dit nie verkeerd doen. Jy kan nie iets verkeerd sê nie. Jy kan nie verkeerd wys nie. Jy kan nie verkeerd praat nie. Alles wat jy doen is tot verheerliking van God. En dit is wat hierdie meisies op 'n jong ouderdom leer is. Dit gaan nie oor jou nie. Dit gaan nie oor hoe jy lyk en wie jy is nie. Dit gaan totaal om Jesus Christus te verheerlik. En dit is ons doel en dit ons wat hele dag bedien met die Heilige Gees. So geniet wat hier uitkom. En dis die Heilige Gees in jou werk en die trane loop nie keer nie. Laat dit rond, dit is die Heilige Gees. Ons groepie se naam is Solideo, wat beteken to God alone. So ons wil net, dis net God vir ons. Ons wil net al die lof en die eer aan God bring. Dus ek wil julle baie dankie sê dat julle hier is om ons te ondersteun. En laat toe dat die Heilige Gees in jou hart werk vandag. As iemand foute maak, hierdie meisies ons 3 weke, 4 weke, is hulle nou net begin. Dis maar 4 weke wat hulle in die ding is. En as hulle foute maak, kyk maar oor dit. Dit gaan alles om Jesus te verheerlik.
You, oh Lord, you live in me.
I live through you, and you live in me. I live through you, and you live in me. I live through you, oh Lord, you live in me. Hallelujah. In 2 Samuel 16 vers 14 is geskryf: Daarby het Dawid met alle mag gedans voor die aangesig van die Here. En Dawid was omgord met 'n linne skouerkleed. En Dawid was 'n man. So dit is nie net vir dames om te dans voor die Here nie. 'n Man hoef nie rokke aan te trek nie, maar daar is ook klere en linte wat hulle kan aansit om ook vir God te dans. So het Dawid en die hele huis van Israel by die ark van die Here met gejuich en masyneklank opgehaal. En om te dans voor God is nie net vir Israel se tyd nie, maar selfs vir ons ook. En dit kan ons nou sien. En dan wil ek ook net sê, die wêreld het dit lelik gemaak om te dans en hande op te lig op ander plekke. So wanneer jy jou hande oplig, dan is dit 'n betuiging tot eer van die Here. En daar is ook verse in die Bybel wat staan oor dans, soos Eksodus 15 vers 20, Rigters 11 vers 34, 1 Samuel 18 vers 16 en nog baie meer. Dans is 'n geestelike oorlog wat ons voer. Dans verklaar God se liefde, sy genade, sy heiligheid en sy krag. Die swaai van die vlag is 'n geestelike heilige vrymaking, sodat die Heilige Gees onder sy mense kan kom beweeg met genesing, bevryding en bemoediging. Die vla, linte, dansringe en tamboeryne is alles aanbidding instrumente. Dan die klere het ook 'n betekenis en daarvoor is daar ook verse in die Bybel. Byvoorbeeld blou is die hemel, die water, Heilige Gees, heerlikheid, geloof. Skoonheid, dit staan in Johannes 1 vers 1 en Genesis 11 vers 2. Dan donkerblou, koningsblou, is militêre autoriteit. Dit staan in Efesiërs 6 vers 10, Romeine 16 vers 12. God se teenwoordigheid, Numeri 4 vers 8. Goud is geloof, majesteit, glorie van God, wysheid en oorwinning. Openbaring 1 vers 13 en nog baie meer. Silwer is vir versoening, reiniging, waarheid, finansiële seën, verlossing en redding. En dit kom voor in Jesaja 1 vers 18 en Matteus 7 vers 3 tot 9. Wit is die kleur van die bruid. Heiligheid, vlekkeloosheid. Dit staan in Openbaring 19 vers 11, Openbaring
vers 9, en ons met ander blik. Groen, volwassenheid in Christus, nuwe groei, ewige lewe, die aarde, hoop, vrugbaarheid. Dit staan in 1 Johannes 5 vers 12 en Psalm 23. Geel, vreugde, vriendelikheid, salwing, lig, geloof, pragt, die son, toekoms, Shekinah glory of God. God is getrou. Esegiel 1 vers 4, Esegiel 8 vers 2. Dan rooi, oranje en geel simboliseer die vuur van die Heilige Gees wat ons kom reinig. Die geestelike betekenis van swart is elegantie, rykdom, selfbeheersing en mag. 'n Persoon wat swart liefhet, is 'n persoon wat dapper, uniek en geheimsinnig is en krag teenwoordig. Maar stel ook voor dood, sonde, goddelike verwoesting. Dit staan in Jeremia 8 vers 21, Psalm 23 vers 4. Rooi is die bloed van Christus, nuwe wyn, oorgawe, guns, staan in Efesiërs 2 vers 13. Die werking van die Heilige van Jesus Christus. Dit is ook die keer van liefde in openbaring. God says that we now no longer have to walk in the negative fear that we were subjected to in the world. We can walk in freedom and joy because of His great love. Na ons weergebore is in die Gees, is ons nou seuns en dogters van God, deur die bloed van Jesus Christus aan die kruis. Ons is nou gevul met die Heilige Gees, en so dat ons kan verstaan om God te loof. Jesus sê ook in Johannes 14 vers 6, Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Dancing before the Lord as a reborn child of God. Let them praise His name with dancing. Psalm 149 vers 3. En Psalm 150 gaan oor loof die Here almal wat asem het. I could tell a story. If my life would sing a song, if I had a testimony, if I have anything at all. No one ever cared for me like Jesus. His faithful hand has held me all this way. And when I'm old and gray, and all my days are numbered on the earth, let it be known in you alone my joy was found. Oh, my joy, my joy.
my children tell their children. Let this be their memory, that all my treasure was in heaven, and you were everything to me. No one ever cared for me like Jesus. His faithful hand has held me all this way. And when I'm old and gray and all my days are numbered on you, let it be known in you alone my joy was found. I found my joy. I'm still in love. You're still enough for me. Still all I want. You're still my everything. I'm still you're still enough for me. Still all I want. You're still my everything. No one ever cared for me like Jesus. His faithful hand has held me all this way. And when I'm old and gray and all my days are numbered on the earth, let it be known in you alone my joy was found. What's your impossible? Your I need a miracle. What's got you barely hanging by a single thread? What looks so hopeless now? What weighs down your heart without you? Beg for a breakthrough, but no sign of breakthrough yet. When you've cried till your tears run dry. The answer won't come and you don't know why. And you wonder if you can bow your head even one more time. Don't stop praying. Don't stop calling on Jesus' name. Keep on pounding on heaven's door. Let your knees wear out the floor. Don't stop believing. 'Cause mountains move for just a little faith. And your Father's heard every single one you're saying. So don't stop praying. He's
crushed in spirit. The Alpha and Omega knows how your story ends. You cried till your tears run dry. The answer won't come and you don't know why. And you wonder if you can bow your head even one more time. Oh, do it one more time. And don't stop praying. Don't stop calling on Jesus' name. Keep on pounding on the heaven's door. Lay your knees where on the floor. Don't stop believing. Mountains move for just a little thing. And your Father's heard every single word you're saying. So don't stop praying. Don't stop praying. Don't stop praying for the prodigal. Don't stop praying for the miracle. Hallelujah, hallelujah, and amen. Don't stop praying that addiction's end. Don't stop praying for deliverance. Hallelujah.